Хамӑр республикӑри кӑна мар, ҫӗршыври чи аслӑ та сумлӑ коллективсенчен пӗри ҫитес ҫул 100 ҫул тултаракан Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ гастроле тухса кайма хатӗрленет. Ҫулӗ вӑрӑм, яваплӑхӗ пысӑк, тӗлпулӑвӗ чунтан кӗтнӗскер. Пултарулӑх ҫулҫӳревӗ Росконцерт пулӑшнипе Мы Россия федераци программипе килӗшӳллӗн иртӗ. Артистсем Атӑл тӑрӑхӗнчи темиҫе хулана ҫитӗҫ. Куракана мӗнпе тӗлӗнтерме хатӗрленнине вӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа кӑтартрӗҫ. Кашни чӑваш чунӗнчи юрӑ-кӗвӗ куракана хамӑр республикӑн культура пуянлӑхӗпе паллаштарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ артистсем. Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнакансене тӗрлӗ хайлавпа савӑнтарӗҫ вӗсем. Гастроле ансамбль пысӑк йышпа тухса каять. 54 ҫынран тӑракан ушкӑнра хор, балет труппи, оркестр. Чӑваш юрри-ташши Тутар, Удмурт республикисен, Киров облаҫӗн сценисене илем кӳрӗ. 29 мартра эпир Ижевск хулинче концертпа пулатпӑр. 30 мартра Ҫырчаллӑ, Набережные Челны хулинче. 3 апрельте Киров хулинче, 4 апрельте Чистополь хулинче. Хуласемпе маларах калаҫса татӑлнӑ, килӗшӳсем тунӑ. Артистсене вырнаҫтарма, вӗсене хӑналама, концерт площадкисене пӗтӗмпех йӗркеленӗ. Тӑван юрӑ-ташӑсӑр тунсӑхланӑ халӑх урӑх зал ҫӗнӗ кӑмӑл-туйӑм ҫуратать. Тӗлӗнмелле хӑват парса малалла ӗҫлеме хавхалану кӳрет, теҫҫӗ инҫе ҫула тухма хатӗрленекенсем. Хальлӗхе вара репетици хыҫҫӑн репетици. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ нумай коллективсем хушшинче ҫакӑн пек проектра хутшӑнма тӳр килнӗшӗн хӑйӗн умӗнче питӗ пысӑк яваплӑх туять. Ҫавӑнпа та репетицисем пирӗн тимлӗн иртеҫҫӗ. Солистсем те оркестрпа нумай вӑхӑт репетицисем хатӗрлеҫҫӗ. Ылтӑн фонда кӗнӗ произведенисем хушшинче концерт программинче ҫӗнӗ юрӑсем пулӗҫ, ҫӗнӗ юрӑ-ташӑ сюитисем пулӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Ольга Лукова куракан кӑмӑлне тахҫанах тупнӑ юрӑсене шӑрантарӗ. Программӑна вӑл юрлакан икӗ хайлавпа пуянлатнӑ. Чӑвашли 20 ҫул каяллах репертуара кӗнӗ. Пӗр хушӑ янраман, халӗ вара куракан чунне ҫӗнӗлле пырса тивӗ. Куракансем хушшинче пулать унта вырӑссем те курма пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗр юррине чӑвашла, пӗрне вырӑсла суйласа илтӗмӗр. Пӗрремӗш юрри ӗнтӗ пулать «Эп телейлӗ санпа». Унта ӗнтӗ ҫуркунне, юрату ҫинчен ҫырнӑ юрӑ. Сӑмахӗсене Лидия Туктина ҫырнӑ, кӗввине Юрий Жуков кӗвӗленӗ. Аякри чӑвашсем хавӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ижевскпа Кировра пирӗн артистсем, ташлама кӑмӑллакансем тата профессионалсем валли хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх урокӗсем ирттерӗҫ, чӑваш ташшин вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ. Тӑван халӑх ҫемйипе тӗрлӗ хускану тума вӗрентме вырӑнти филармонисем ыйтнӑ. Ҫак ҫулҫӳреве ансамбль ҫӗршывӑн культура министерствин «Мы Россия» федераци программине кӗме пултарнипе тухса каять. Пурӗ унта тӗрлӗ регионти 51 коллектив хутшӑнать. Вӗсем 216 хулана ҫитсе 377 концерт лартӗҫ. Гастрольсӗр пуҫне Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн ӗмӗрхи юбилейне кӗтсе илме хатӗрленет. Коллектив республика Пуҫлӑхӗн 5 миллион тенкӗпе танлашакан грантне выляса илнӗ. Ҫак укҫапа чаплӑ программа йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах унпа юпа уйӑхӗнче ҫӗрмӗш сезонне уҫӗҫ те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Алиса Александрова, Наталья Егорова, Виктор Степанов.